tardi, bon bini na nos konferensha di prensa awe 3 di yanüari di aña 2026. Tópiko di e konferensha aki ta Último desaroyonan den nos region. Presente komo orador nos tin nos Promé Minister señor Gilmar Pisas, Minister Charles Cooper, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano i Minister Roderick Middelhof, Minister di Desaroyo Ekonómiko. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa nos Promé Minister. Minister. Danki Corinne. Un felis tardi na tur esnan ku ta sigui nos via di un òf otro medio di komunikashon. Un bon aña y deseo di tur cos bon pa cada casa y famia. Sí, ta asina cu en berdad cu nos a tuma nota awe, entrante oranan di madruga, cu lo mester ta tin un intervencion militar di parti di gobierno Mericano, di cual ta tin informacionnan cu lo ta tin bombardeo y un supuesto detencion di señor Maduro y su esposa na Venezuela. Nos a aktivá meinta, nos a kuminsá hiba e kombersashonnan pa lokual ta trata e aspekto aki i entretantu ta konosí ku presidente di Merka a duna e konfirmashon ku ta tin un intervenshon militar i asina ei a detené Maduro i su esposa ku Probablemente nan lo wòrdu transportá na un destinashon te ainda no konosí. Nos, fenomenamente ku nos a bini huntu meinta, pasobra kon ku bai bini bo tin ku kuminsá kompilá tur informashon promé. Nos no ta tin sufisiente informashon ainda pa nos por a pone e rueda di prensa aki mas trempan, pero nos sí riba mi petishon a aktivá e tim di krísis, di kual nos a bini huntu i kuminsá deliberá ku e punto aki ta un krísis sí òf nò. Huntu ku ne a bin e mi minister, nos mi kolega ministernan den kas aki, minister di Meo, si huntu ku ne minister di Hustisia tambe i tambe minister di VVP, respektivamente señor Middelhof, señor Hato i señor Cooper i huntu ku ne e stakeholdersnan ku ta pertenesé na nos ministerionan huntu ku ne GMN tambe serka i algun stakeholders i nos a kuminsá hiba e kombersashon aki. Na momento ku nos tabata ta Bezig, nos ta tin kontakto tambe ku Reino, den kaso aki Minister di Buitenlandse Zaken señor Van Weel, ta tin kontakto tambe ku señor Schoof i asina ei nos a aserká i pa wak kon ta monitor e situashon aki. Mi tin bisa tambe e mes rueda di prensa aki dos ora aki ta tumando lugar tambe na Boneiru. Entretanto, manera mi a bisa, outoridat amerikano a Konfirmá esaki pa via di nan presidente. Huntu kuné nos ta tin kanselashonnan di buelo debí ku e aerolínea òf den e kaso ku e FAA a saka un dekreto ku nan ta prohibí pa te ku 24 ora ora nos analis'é esaki ta terminá uno di mardugá ku ta bini aki ku no pa nan no bula. Esei a pone tambe ku otro aerolíneanan ku ta di Europa, den kaso ki TUI, KLM i Corendon tambe a kanselá nan buelonan. Minister Middelhof ta esun ku ta den e kontakto ku e partnersnan, enton e lo bai elaborá mas tantu den esaki. Huntu kuné, mi tin ku bisa tambe e otro hendenan ku ta tin problema ku e kanselashon aki, primeramente nan tuma kontakto ku e aerolínea pa sa status di e kontinuashon, pero nos lo duna tòg un tiki mas informashon riba esaki. Anto personanan ku ta pegá na paisnan afó, den kaso aki nos por wak e sheet tras di mi lomba ei, kaminda nan tin un link pa tuma kontakto kuné. Mi ta kere pa hasié mas kòrtiku posibel pa por tin mas tantu pregunta. Mi ta kere ku oin te akinanan mi introdukshon pa asina ei nan por hasi mas tantu pregunta posibel. Danki. Danki, Prome Minister. Nos ta sigui pa nos siguiente orador cu ta señor Minister Roderick Middelhof. Meneer Middelhof. Sí, un felis tardi. Mi ta kere tambe un felis aña na nos personanan cu ta sigui nos for di cas. Manera nos Minister President a bisa, Awe meinta nos a reuní, tabata tin e task force a wòrdu aktivá, pero mi ke rekalká tòg ku nos na e momentunan aki pais Kòrsou no ta den un krísis, pero sí e task force ta aktivá pa nos por monitoriá tur kos i pa nos por garantisá tambe ku Kòrsou ta keda un pais safe. Nos tin ku bisa e parti di mas importante na e momentunan aki ta. Ku nos tin remedi pa tres luna, mi ke kuminsá ku esei pa tur hende tin e trankilidat. Tambe nos tin kuminda, tambe mi por a garantisá esaki pa tres luna, kombustibel un luna i mei. Esaki ta pone ku eigenlik si nos tin algun insidente den nos region, nos lo no wòrdu afektá na e momentunan aki. Pues nos tin ku bisa, mi ta ripití pasobra mi sa ku esaki lo ta un pregunta i un preokupashon pa tur hende, Nos tin remedi pa tres luna, nos tin kuminda pa tres luna i nos tin kombustibel pa un luna i mei. Manera mi por a komprondé, tin un barku ta biniendo, nos tin dos barku di karga tambe ku ta biniendo ku ta yega awe Kòrsou, tampoko nan no a kènsel i tin un barku di kombustibel ku a sali kaba pa Kòrsou tampoko no a kènsel. Pues nos tin ku bisa te ainda nos awanan teritorial ta safe, pues nan ta sinti nan safe i nos no tin ku preokupá pa ku esei. Pa ku e parti di turistanan, Ta bèrdat nos tabata tin hopi kanselashon, aproksimadamente nos tin 432 ku a keda kanselá di Corendon, 900 ku a keda kanselá di TUI i aproksimadamente 600 di KLM. Tur e turistanan aki ta keda den e hotelnan, nos a papia ku e hotelnan na mi petishon i konhuntamente ku Chata i CTB nos a pidi nan pa por fabor Pa no saka e personanan aki duna e turistanan unu pa dos dia pa por stabilisá kos anto pa buelonan por wòrdu retomá atrobe di nobo. Bisando esaki, nos tin ku bisa ku Kòrsou ta risibí aproksimadamente 2900 pa 3000 turista pa dia. Esaki ta nifiká ku en bèrdat nos lo bai tin 2000 pa 2900 pa 3000 turista ménos, pero nos tin ku wak ku en bèrdat tin un insidente ku a tuma lugá kual a pone ku hopi buelo a kanselá. E buelonan ka keda kanselá, manera Minister President a bisa, KLM, TUI, Corendon, tambe nos tin JetBlue ka kanselá, Winair, Avianca, United anto American Airlines tambe. Tur e buelonan aki a keda kanselá, e buelonan si den region, esta Aruba i Boneiru, ainda nos no a wak ningun kanselashon, pero e otro buelonan aki si a kanselá. Esaki na e momentonan aki no tin ningun konsekuensia dikon Sombra nos no tin hende ta drentando tampoco. Si nos tin turista ta drenta, anto e turista otronan no por sali, esaki si por trece cu nos ta bay haya un problema den hotelnan. Pues esaki no ta e caso na e momentonan aki, pues nos por ta trankil di e banda ey. Pa cu crucero, cu mi ta imagina mi cu tambe lo ta un pregunta, nos tin un crucero cu a yega awe mainta, tur cos a bay normal y mañan cu Dios kier nos ta warda dos cu tin cu bini. Tambe nos por bisa cu nan no a cancela, dus nos por ta trankil pa cu e parti ey. Sí, lamentabelmente nos haña un kanselashon, esei ta di un krusero ku yama Valiant Lady, lamentabelmente esei sí a kanselá, pero esei tabata pone pa dia 5 i 6 di yanüari. Pero por lo general mi por bisa ku ningun otro un barku no a kanselá i lamentabelmente dor di e problema di espasio aéreo ku mi kolega Charles Cooper lo splika mas adelante ta pone ku algun buelo a kanselá. Pues, mi ta ripití, tur kos awor aki gobièrnu responsabelmente a wak pa tin tur kos for di trempan, tres luna di remedi, tres luna di komestibel i tambe un luna i mei di kombustibel, pues nos por ta trankil i nos ta bisa Kòrsou no ta den un krísis na e momentunan aki, sí ta tin un insidente a tuma lugá i nos ta sufri e efektonan. Bisando esaki, Corine Orie, ta pasa palabra bèk Sir, mi ta pasa palabra awor pa nos Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señor Cooper. Sí, bon tardi. Ami ta toke parti di e airspace ku pa ICAO, ku ta e organisashon mundial ku ta repartí henter mundu den vlakkenan, laat mi bisa asina aki, ku Kòrsou ta responsabel pa esun e pida área ku ta bai kasi te Santo Domingo, di otro un banda te rand di Venezuela, di otro un banda tambe te na Colombia, esei bo bisa ta e parti kaminda ku Kòrsou ta responsabel p'e. Anto den dje Tin e tres islanan ABC, pero ta Kòrsou ta responsabel pa e e FIR, nan yama e FIR, ku ta Flight Information Region. Anto e FIR ei naturalmente no por sera, e no por, no ta eksistí bo sera e FIR ei, ta un kos internashonal e ta. Pero bo lokual ku si bo por sera ta esun riba bo kabes, ke men di riba Kòrsou òf riba Aruba òf riba Boneiru. Esei si ta abo por disidí komo gobièrnu ku bo ta sera esei òf no. Anto esei ta bai mas o ménos riba bo teritorio i mas o ménos 12 mia nóutiko. Esei ta e, laga bisa bo bisa, esei ta bo espasio aéreo, pero e fir grandi ku mi a splika ei. no ta di no ta dje. Mi ta put'é bon kla pasobra tin hende ta brua e kosnan den otro pa e parti ei. Pa loke ta trata e ora ei lokual ku a sosodé den mardugá FAA a saka e ora ei e NOTAM kaminda ku nan a indiká na aeroliñanan merikano ku e e fir di Kòrsou na denominé komo hazardous, hazardous. Ke men di e tin e tin peligernan den dje, dus ta p'esei e ora ei bo bo haña kanselashon di e laat mi bisa aerolineanan merikano, e ora ei Hulanda mirando lokual ku FAA a saka Tambe a kanselá e buelonan di tur e tres kompanianan ku ta bini for di Hulanda i nos a haña tambe algun kanselashon di algun aerolínea den region. Pero nos aeropuerto no ta será. Nos nos aeropuerto no ta será, nos airspace tampoko riba nos kabes No ta será. Si e ta bon pa nos state, locual cu si nos haci, mas o menos por ta un ora, un ora y mei pasá, nos a saca un NOTAM, como awor como CCAA, Curaçao Civil Aviation Authority, of na Hulandes Curaçaose Burger Luchtvaart Autoriteit, cu ta cay bou di mi responsabilidad, nos a saca un un NOTAM via di DCA NSP, cu ta esun entidad, e NV, cu ta regla tur e tráfiko aéreo den e fir di Kòrsou. Anto e ora ei nos a bisa lo siguiente, nan a bisa na ingles, Aircraft operator are requested to exercise with extreme caution when operating into our fir. Ke men di esei nan a saka tantu pa e ora ei bo ta si bo ta bai ba òf subi fo'i Aruba, si bo ta bai ba òf subi fo'i Boneiru òf si bo ta bai ba òf subi fo'i Kòrsou, Bo mester ta tuma en kuenta e prekoushonnan ekstremo den e parti aki ku pa bo por ta kouteloso. Mi bisa esei aki, hopi kouteloso den esei. Anto esaki ta dura te ku mañan meinta un or, kual ta e mesun orario ku FAA a indiká ku pa binti kuater ora E laga nos bisa e parti di e fir di Kòrsou ta tin e parti aki di peliger den dje. Dus mi ta laga e te akinan pa si tin kualke pregunta den nos direkshon. Danki. Danki Minister. Nos ta pasa over na e parti di hasi pregunta. Kada organisashon ta haña oportunidat pa hasi dos pregunta den e promé ronde. Laga nos keda na e tópiko por fabor, kòrtiku, konsiso, relashoná ku e tópiko. Mi ta kuminsá ku señora Trinidad. Sí, bon tardi, señor Pisas. Señor Pisas a hopi kòrtiku relashoná ku henter e insidentenan, pero ya tur hende sa. Pa loke ta Guardacosta, kon e situashon ta? Ta alerta Marina Hulandes tambe bisa nan ta steun Kòrsou pa kualke eventualidat si bo haña lanchanan ta bini den direkshon kinan? Sí, ta presisamente lokual netamente nos tin un tiki temor pa ku nos a haña un influensia òf un entrada basta grandi di hendenan ku por ta ke sali for di e situashon. Nos a vòg nan riba ret sosial, nos a mira ku tin protestanan pro Maduro, tin protestanan kontra Maduro ku a wòrdu detené, pero nos ta basta prepará si den kaso aki Defensa ta tin un reunion ku e tim di krisis sino di kual nan tambe ta monitoreando estriktamente pa nos bai haña e kandidat di hendenan aki di kual Minister di Hustisia tambe ora nos tabata huntu nos riba nan kombersashonnan nos ta tin e preokupashon pasobra manera bo sa ku pa nan yega Kòrsou nan ta hasi uso di e artíkulo 3 kaminda e na momento ta bira henter un proseso ku bo no por saka nan for e pais i bo mes ta kòrda e lokual ku wes ta dekretá aki bo no por keda tene nan den prison si no tin un motibu. Ke men e ta un situashon ku nos no ke bai tin e kantidat di persona ei drenta bo pais ke men guardakosta den kaso ki marina, defensie ku tur dos eigenlijk ta un pèchi pa tur dos e komandeur tin ta monitoreando esaki estrictamente pasobra si nos haña e kandidat di hende si e problema ta bira pa nos akinan. Tin un sitio kaba a prepara un sitio pa por aloká si e personanan por yega? Esaki mi ta preferá laga señor Ferg kontest'é, pasobra e ta esun ku ta monitoreá situashon aki den tur momento. Felis atardi i pa un i tur tambe felis aña. Pa ku sitio, manera Minpres a bisa, nos nos ta preferá preferibel no haña nos ku un situashon asina aki pasobra e absorb e kapasidat pa absorbá kantidat di hende pasobra bo no sa kuantu hende anto vooral pa kon largu lo bo tin ku yuda tantu hende asina aki. Pa ku sitio nos ta deliberá pa wak kua ta sitionan op pa bo por vang op kuantu hende pero pa kuantu tempu. Una bes nos haña esei nos por indiká un tiki mas tantu pero pa awor aki nos ta monitoreando huntu ku Defensie huntu ku e dienstennan ku ta konserní komo tal. Bo? Meneer Schakel. Sí, Botari, Minpres, un pregunta. Diferente paisnan a kondená e akshonnan di Merka. Kiko ta e standpunt di Kòrsou den dje? Hele goeie vraag. Lokual mi por bisa bo ta ku nos ta trae huntu ku Reino. Do Reino su ekspreshon tabata ta ku nos ta keda stel nos mes op neutral. Kombersashon ku nos tin minister di Buitenlandse Zaken Horacio van Weel a bisa ku pa ku e ekspreshonnan ku e tabata rechtmatig si òf nò ku Merka tabata e outorisashon pa drenta, nos komo Reino no lo duna un ekspreshon ainda, nos lo warda eigenlijk e splikashon tiki mas mihó a base di kiko Merka por a drenta den. Entretanto e presidente a duna splikashonnan ku nan a bai over di detené Maduro pero no a bai over na e rechtmatigheid ku ta ku por si of no. Esei nos tambe tin ku warda un tiki mas pa duna dichi. Bon, danki. Meneer Scharbaai. Si, bon tardi. Na ki momento e situacion aki ta bira un crisis anto? Bo duna un scenario kiko ta e momento ku nos ta den un crisis? Nos por considera diferente manera. Si resulta cu e locual cu a pasa awor aki nos bia un influx masho grandi mes di hende, nos por considera tambe na momento cu un por ehempel Venezuela dicidi cu ey mi ta bay tuma accion cuminsa Bo sa manda cosnan den direccion di Merca, na momento cu e manda esey, con cu bay bin ta bin un cancelacion asina grandi di hende ki nan hendenan lo no por sali for e pais, ki men ta bay bira un caminda cu e ta bira incontrolabel. Enton esey ora cu nos a analisa den e momento awor aki, nos no tin e situacion ey, nos tin e situacion berdad di cancelacion, di cual manera Minister Minderlof a bisa e hendenan cu nos tin den e momento aki, nos e ta manejabel pasobra den dos dia Por saca nan den conversacion cu Aerolínea, por saca nan for e pais, por magina bo si e hendenan aki tin por keda cinco, seis, shete dia, anto mas hende a drenta tanto di Venezuela esera. Eseinan ta bira algo cu ta bira incontrolabel anto cu tin bay tuma decisionnan pa cune. Ki ta Minister Pisas su posicion despues di tene declaracion di presidente di Merca Donald Trump? Bon, mi ta bole bai bek yoy na lokual mi a kontestá señor Skakel, pasobra den e momento aki, na e nivel aki nos ta funshoná komo Reino. Mi opinion personal den e momento aki eigenlijk no ta konta. Reino den e momento aki nos ta i ta keda a pone nos mes neutral. Bo mes por a tuma nota hasta Trinidad ku a duna akseso na e militarnan pa nan por stashoná tantu nan tur nan Ekiponan militar i tambe e personal tambe a duna un deklarashon praktikamente bisa ku nan tampoko no tabata parti di e akshon aki pa ku Venezuela. Kebera nos komo pais chikitu di kual nos ta hasi komersio ku Venezuela i nos ta dependiente hopi di Venezuela pa ku e situashon di piská, berdura etcetera etcetera etcetera, nos ta evitá di hasi ekspreshonnan aki pero si tin ku hasi un ekspreshon di kual ta bai tin kombersashon entre nos tur tres komo e área aki òf nos tur kuater so gezaghebber tambe ta ta bira parti dje ta konta den momento komo rei nos ta konsidera komo Boneiru anto yoy nos lo saka un statement den su totalidat huntu pero komo pais spesifikamente bo bisa nos a wòrdu bon di monitoreá anto tin bia bo ta evitá di tin e diskushonnan ei di kual e ta wòrdu interpretá otro manera foral dor di gobièrnu merikano n'e momento aki. Pisa su mensahe ta na komunidat awor aki komo nervioso kon si apena tanti dispensa si ultimo. Tin nerviosismo den komunidat awor aki, hopi inkietut. Ki ta bo mensahe na e komunidat? Bon, lokual mi por bisa ta despues ku mi a sigui tòg henter e trayekto aki kon el a kuminsá te kaminda ku el a kaba awe, ya, e tabata visibel si ku lo a bin un akshon militar pa ku Maduro den e direkshon ei, pero Merka atrabes di dianan a duna e espasio nesesario pa por a hiba e kombersashonnan ku e den kaso aki Maduro e tempu ei pa e por a entregá su mes, pa nan por a yega na kondishonnan pa su entrega, e no a sosodé, anto a tuma e akshon militar aki. Dor mirando kon Merka a proseder pa evitá tambe ku sivilnan ta wòrdu involukrá den dje, den akshon djayer, si bo wak e análisis bon aki, nos por ta trankil. Dikon? Pasobra lokual ku tin n'e momento aki, mi ta kere ta yega un kaminda ku asta nos a komand'é ku e visepresidente tambe lo mester a sali pa bai Rusia, ta bai yega un kaminda ku esnan e den tin ku bai mesa pa negoshá. Anto nan ta bai haña un tempu pa por sinta negoshá, anto si no sali for di e situashon ei, bo ta bai haña bo ku e lokual ku e presidente ta bisa si, ey, There can be a second wave, pero pa bo yega na atrobe ta bai tin hopi proceso, anto ora bo sigui wak cu tempo e gobierno cu tin ey lo tin cu bai mesa pa negocia. Kiba nos como pais por sinti nos trankil pa loke ta trata un siguiente intervencion militar, pero unico problema cu nos tin ta cu nos tin cu actua diligentemente pa cu esnan e fluho di hende cu lo bini den direccion di nos pais. Ok, danki. Meneer Draaier. Yes. Bon tardi. Salú. Meneer Pisas, Prome Minister Pisas, ta tin kontakto ku konsulado merikano prome di Operashon Marduga i òf despues? I kiko tabata e kontenido? Na momento ku e prome señalnan kuminsá tenta lo mester tin un akshon Militar, m'a mand'é un app puntra cu ey tin un bombardeo ta tumando lugar en berdad door di Venezuela, of riba Venezuela. El a contesta mi meinta eigenlijk bandi algo pa seis, di cual cu esey en berdad ta e caso, por por duna mas informacion awor aki. Anto e ora nos ta tin discusion cu señor Cooper tambe yama mi pa cu e airspace cu nan lo mester a bisa cu pa no e avion americano no bula, anto esey nos ta tin conversacion cune di cual e tambe manda bisa cu esaki lo a contate un or Di di awe madrugá bèk, men ku ta kasi bintikuater ora, meneer señor Cooper bisa den kaso aki, pero verder e kombersashon ku ta tin den momento ei e ta tabata wardando pa tin konfirmashon bèrdat ku señor Maduro a wòrdu detené, anto esei den momento ei no tabata e kaso te na momento ku e presidente mes a anunsi'é ofisialmente. Nos a mira riba ret sosial Pero oficialmente señor e presidente di Merca a bisa cu e Maduro a wordo detene. Ke men esey tabata e conversacion cu nos a tin, ke verder nos a tin mas conversacion pa cu vooral prome cu e locual cu a sucede aki. Meneer Hart. Ja, ik heb een vraag voor de heer Beeldsnijder. Komt daar in. Um, in, aan, in de aanloop naar dit conflict hè, werd heel veel gespeculeerd over in hoeverre uh, Curaçao betrokken zou raken bij uh, dit conflict. Um, kunt u uitsluiten dat Curaçao op wat voor manier dan ook erbij betrokken raakt? Ja, ik ben alleen maar blij dat wij er niet bij betrokken zijn. Um, wij uh, faciliteren niet. We hebben niet geholpen op geen enkele wijze. En um, dat zal ik ook zo blijven um, adviseren aan de regering. Uh, je moet je voorstellen dat wij hier aan zijn begonnen met een aantal scenario's, risico's, hè, van er gebeurt helemaal niets, tot aan een full-scale uh, grondoperatie. Um, en daartussenin, nou, daar zitten nu uh, zo'n beetje in. Het, uh, het een vonden wij niet waarschijnlijk en het ander, het uiterste, ook niet waarschijnlijk. Dus nu heeft er een, uh, een aanval op lange afstand plaatsgevonden, um, in combinatie met special operations. Nou, en daaraan hebben wij een aantal scenario's ontwikkeld. Um, u kunt denken aan um, consequenties op migratiegebied, criminaliteit, bevoorradingsuitdagingen. En daar hebben we ons op gericht samen met de crisisbeheersingsorganisatie. En daar hebben we ons, onze regering ook op geadviseerd. Voor wat betreft um, betrokkenheid bij deze conflicten, daar blijven wij verder van. En uh, dat, uh, dat verwacht ik ook niet. Ja, dat, zal, uh, dat zou de dreigingsbeelden beïnvloeden. Ja? Nog een vraag voor de heer Pisas. Oeps. Ik dacht dat we straks zouden gaan praten. Ja, ook nog. Um, even kijken hoor. Ja, wat, welke gevolgen verwacht u voor het toerisme op ons eiland? Of moet ik dat aan de minister Middelhof vragen? Sí, mi kere e ta vanzelf nos lo bai mira ku lo tin un efekto riba turismo mirando ku nos tin awor aki te ku awor aki 1900 kanselashon kaba. Esei lo no ta un sekreto pero mi ta kere si mas liye, mas un termino mas kòrtiku posibel nos por pone e situashon aki un banda esaki lo no tin un efekto dje grandi ei. Pero pa nos por tin tòg trankilidat a yega akuerdo kaba ku avionnan, a yega akuerdo kaba ku hotelnan, a papia e posibilidat pa si tin ku charter un buelo tambe pa por buska hendenan ku ta na Kòrsou i hiba nan tambe a papia esei kaba. Ke men mi ta kere e krísis nos lo minimalisá esaki riba turismo lo mas tantu posibel mirando ku eigenlik esaki ta nos pilar ekonómiko di mas fuerte. Dus nos lo bai hasi todo tur loke ta posibel di nos banda komo gobièrnu pa esaki no sosodé i pa efekto ta ménos posibel. Pero nos tin un realidat ku nos ta bibando awor aki anto mi ta spera ku nos e situashon aki lo remediá mas pronto ku ta posibel. Nos ta bai over na e di dos seshon pa pregunta. Un pregunta por fabor. Sí, mi pregunta ta na Minister Middelhof. Minister a bisa ku a pidi hotelnan pa keda ku e turistanan ku mester a sali pa keda ku nan. Riba ken su gastu? Gastu di Kòrsou, e turista mes òf e kompania di aviashon? Na mi petishon, mi a hasi esei na CTB i na Chata pa pidi nan pa mirando ku nos tabata tin high season pa un temporada bastante amplio akinan na Kòrsou, pa nan mes cover e prome dos dianan. Pues awor aki mi tin acuerdo cu nan cu nan lo cover 48 ora por lo menos pa e turistanan cu t'ey awor aki. Ke men nos tin 48 ora di cover na tur hotel pa e personanan cu t'ey, di cual ta 432 ta den Corendon. Corendon mes a acomoda nan bek, anto e otro nuebe shennan di TUI y seis shen di KLM tambe den hotelnan cu nan ta, nan tambe keda acomoda. Dus sorry, gobierno di Corsou. E mesun hotelnan a acomoda nan. Dus ken ta bay cubri e gastonan? E mesun hotelnan. E mesun hotelnan. Correcto, si. Ok. Sí, in het Nederlands, por favor, zal ik de vraag stellen. Hoe waarschijnlijk is het dat, we hebben veel gestrande reizigers die nu kijken op de, de livestream, hoe waarschijnlijk is het dat het luchtruim, dat er snel weer vluchten tussen Nederland en Curaçao gaan en Amerika in Curaçao. Hoe waarschijnlijk achten jullie het dat vannacht om 1 uur inderdaad Trump zegt, of sorry, dat de, de airlines zeggen we gaan weer vliegen? Dus het is heel zeer waarschijnlijk dat het om 1 uur van, dus morgen zeg maar, in de vroege ochtenduren, dat het afgelopen is. Want FAA heeft dat gezegd in een NOTAM aan de, zeg maar, de luchtvaartmaatschappijen van Amerika. En dat is overgenomen ook door luchtvaartmaatschappijen van Nederland. Dus ik denk niet, ze hebben hun doel bereikt. Het doel was gewoon om Maduro op te pakken en het doel is bereikt. Dus voor de komende, als er geen reactie komt vanuit Venezuela, ik zie het niet. Als je kijkt wat er gebeurt in Venezuela, dat de meeste mensen juist toejuichen wat er gebeurt, ja. Dus ik denk niet dat het, ik denk dat om 1 uur morgenochtend afgelopen, dat gewoon alles genormaliseerd wordt. Dus dan kunnen de reizigers, maar het duurt wel een aantal dagen om dat te doen natuurlijk, hè? Want je kom je met nieuwe reizigers in en hoe vlieg je die van gisteren eruit? Dus misschien, en daar hebben we toch bepaalde overeenkomsten of verbalen met de alle 3 luchtvaartmaatschappijen, hè? Hebben we TUI en Corendon, dat misschien gaan ze extra vluchten erin zetten. Jullie hebben ook om een verklaring gevraagd van de airlines, hè, waarom ze de vluchten vanuit Europa, waarom die gecanceld zijn. Hebben jullie een antwoord gekregen van ze? Nee, het is duidelijk. Het ligt aan de airlines, het ligt niet aan de regering. Ja, maar het ligt aan de, maar wat zeggen de airlines tegen u? Ja, als je het woord hazardous vanuit FAA, dat onze veer bestempeld wordt als uit hazardous, dan nemen ze geen Geen risico's. Want de risico gaat gepaard met hey, de verzekering die je moet hebben. En als er iets gebeurt, dan cover de verzekering niet. Want je was gewaarschuwd met het woord hazardous. Nog een laatste vraag hierover. Er zijn al drie vragen. Oké, okay, nee, we gaan voor. Meneer Garbay. Si, a base, dus quizás minister Pisas of Bundestag, a base ku Donald Trump a indiká ku lo bin un second wave, esaki ta nifiká ku mañana un or posiblemente un poco ta verleng i kiko ora, kiko ta e scenarionan ku bo sa pone aden ora. Tambe minister Middelhof permití mi Corinne despues ki e persona pegá na Colombia tambe, si e second wave aki tambe bini dilanti, ki ta e scenarionan ku bo a pone den si di e second wave aki? Bon, si algo asina sosodé, di mes nos tin ku pasa lokual nan ku nos ta bezig kuné aki. Wak, den momento aki lokual ku mas por ta probabel ta ku si Venezuela hasi algo. Anto, den momento ku Venezuela, nos no ta mira e situashon, bo mira manera señor Charles a bisa, bon, nos no ta mirando e situashon kaminda Venezuela ta den kapasidat pa hasi algo, pasobra ya, bon, na momento ku bo kita un lider afó, ta bira difísil pa e otronan por tin scenario B, C, D, E, sigui bai. Nos pais den momento aki, afó e lokual ku Trump a bisa, pero mesun kos ta bisa, si bo wak e trayektoria kiko nan a konta, ta for di ougùstùs, nan ta bezig ta bou op asina kiko ta kome, kiko ta bebe, no ta bai tur esei pa nan yega na e tipo di akshon aki, anto meimei di dje, wanneer bo a bisa, nan a duna e oportunidat pa por entregá su mes, di kual e no a hasi, anto nan a bai over akshon. Ke manera e tabata pa presidente Trump di Merka un e no ta pèrdè kara pa ku esaki. Lokual ku a keda awor aki, mesora el a kuminsá papia tambe di base invershonnan den e pais pa asina ei atendé ku e petróleo. Anto a keda un, na mi a keda un régimen, manera nos ta bisa ei, pero e régimen ei, si bo wak demokrátikamente den e momento aki, nan ta den un problema basta grandi ku nan lo no por keda sinta sin bai elekshon. Anto e ekipo ta bin haña ku nan tin ku bin mesa pa bai negoshá sea un salida òf un elekshon nobo òf whatever ku lo mester ta ku esei ta keda entre e pais ei ku su soberania pa por atendé esei. Pero e second wave ei lo no ta un second wave ku ta bai bin por lo pronto pasobra tin ku bai drenta den e proseso di negoshonnan. Nan mester bin mesa. Si nan no bin mesa e ta bai bira hopi fafel. Anto kon ku nos bòlta esei Merka tene hopi kuenta ku no tin sivilnan, tene no ta kla si, pero pa sivilnan no ta involukrá den e atakenan ku a tuma lugá awoki. Meneer Draaier. Ja, ku permit mi por sigui na, mi tambe por sigui na Hulandes. Ja, geen probleem. Speelt Curaçao of is Curaçao benaderd om op enige manier een rol te gaan spelen in de eventuele evacuees vanuit Caracas of vanuit Venezuela breed? No, lokual ku nos por bisa ta ku nos por duna garantia ku nos no a wòrdu involukrá ètòl den e akshon aki pa loke ta trata e akshon militar ku ta tin na Venezuela. Kiba nos no ta involukrá atòl, Reino den e kombersashon ku no tin tampoko no ta tin. Nos ami sigur no haña niun konfirmashon ku e petishon a bini pa ku pa yuda pa si eventual mester sa kende. Esei ta Merka a hasié kompletamente si nos faka tinu bon kuantu makinaria i personal militar nan a bisa nan a pone, mi ta kere nan tabata hopi bon prepará pa ku e akshon aki. So ta un kantidat basta grandi di militarnan a tuma parti na e akshon aki i tambe ekiponan militar. Ke mea nos no tabata parti dje. Oké. Meneer Hart heeft geen vraag? Oké. Danki pa nos a sera e ronda di pregunta. Nos ta pasa over palabra pa meneer Middelhof pa su último palabranan promé ku e sera e konferensha. Sí, mi kier a aklará, ma komo awor mi tabata tin un pregunta kiko lo pasa ku e personanan ku ta afó, mi ta kere ta bon pa nos aklará ku awor aki nos luchtruimte no ta será, manera kolega Cooper a bisa ku ta eigenlijk FAA mes a pone un komunikado, anto basá riba esei e buelonan a cancel. Pues e avion, e airline ku a cancel mester ta responsabel na e momentonan aki pa nan klientenan. Dus en prinsipio e no ta un responsabilidat ainda di gobièrnu, a ménos ku e bira un krísis, anto risié ta bira un responsabilidat di gobièrnu, di kual nos e ora lo mester bai wak kiko i kon nos ta bai atendé ku e situashon. Pa ku en general mi ke aklará manera nos a bisa nos. ta prepará pa kualke kos ku por bini den nos direkshon. Tin kuminda, tin remedi, anto nos tin kombustibel tambe riba e pais. Mi ke trese dilanti tambe CHATA i CTB ta habrí pa kualke kos ku nan por yuda kuné. Tin e website di CTB ku ta curacao dot com ku inanan eigenlijk por wak kualke informashon ku mester i tambe nos a pone un email disponibel ku ta info at chata dot org ku tambe si tin algun turista ku tin pregunta òf lokal ku ke hasi algun pregunta nan tambe por hasié. Pues nos ta purba di pidi pueblo pa keda trankil, no laga nos bai hasi e kos nos mes un krisis dor di provoká di ban kumpra kos pa loko òf ban hasi kos pa loko, simpelmente laga e kosnan keda kana di un forma strukturá manera nos a bin ta hasi i si tin algu sigui e liñanan di informashon ku nos lo duna di gobièrnu solamente, laga nos keda estriktamente na esakinan i si tin algu bosnan lo tende nan semper di banda di gobièrnu. Danki Corinne i un felis atardi tambe pa tur nos personan. Danki Minister. Nos a pasa palabra pa Meneer Pisas pa su ultimo palabranan. Aha, danki Corinne. Lokual mi ta kere den momento aki mi ta kere nos ta tin basta dia di tenshonnan hopi bisa kon Merka lo a bai aktua pa ku Venezuela. E stap ei a wòrdu duná, e por trese un trankilidat, por esei no ke men ku nos tin ku stòp e proseso ku nos a bin ta kana, e akshon ku nos a anunsiá ku nos ta bai ta i trese dilanti pa e pueblo ta nos ta prepará, ke men pa nos por ta prepará riba tur sorto di eventualidat. Ke men esei ta bai sigui ku basta intensivo, anto mi ta pidi miembronan di komunikashon, miembronan di prensa sigur pa yuda nos embrace e proyekto aki pa bira un éksito pa nos ta prepará den tur sorto di situashon ku bin dilanti. Pensando esei, palabra bèk na bo. Danki Prome Minister. Pa clausura e conferencia di prensa aki mi ta yama danki na abo cu a sigui nos, danki na prensa cu a sigui nos, danki na ministernan y nan teamnan pa preparacion di e conferencia aki. Un yamada ta bay na tur ciudadano manera ministernan a bisa, keda trankil, ban trankil pensa y sigui e canalnan oficial di gobierno y verifica tur informacion prome cu bo comparti esaki. Sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu ku ta Instagram, Facebook, YouTube channel, www.gobierno.cw, Kanal 84 i 564 04 40. Danki pa bo atenshon i te un próksimo okashon.